এইটো মিচিং আৰু বড়োৰ লগত কিয় জঞ্জালটো আনিছিলে? কিয় কাৰণে? ছাৰ, ইহঁতে মোক ফাৰ্ষ্ট টাইম, ইহঁতে মোক ভিডিঅ' এটা এৰিছিলে। আৰু সেই ভিডিঅ'টো মই চাই পেলাই মোৰ নিজৰ মনটো বান্ধি ৰাখিব নোৱাৰাৰ কাৰণে, খং উঠাৰ কাৰণে আমাৰ বড়ো জাতিক এনেকা কৈছিলে কাৰণে মই এইটো ভিডিঅ'টো ছাৰ বনাই দিলোঁ। আৰু মই নেক্সট টাইম এনেকা জীৱনত ভুল কাম নকৰোঁ। সকলো অসমবাসী ৰাইজক ক্ষমা কৰিছে এবাৰ। আৰু জীৱনত মই নেক্সট টাইম এনেকা ভুল নকৰোঁ আৰু। Sé starting video sém kangger régam nolu Ontos tongkabon. Buluk sorry konam dém tatla kala Ontos tongkabon. Ngo dan sé buluké sorry kom konam sém pekpé bonai gela bulu sé ager sém gertangém papak kadak. Kodokké sera do médírnam kosin kamang, oko kosin kamang, aro agom kídídém kablutan. Démpai dané, démyéné, émna bulu tatdak. So nolu full video dém nolum supak ngo léngkan biyé. So kapé régam Babul Merok YouTube channel sokké appíng kum ríksudung. So dia tokké dubori bodung gelang video kana takam régamém. Odokké sé video sém kabék dan ke loge loge video sém bonai dung, actually ondiang kabo supak émpila nolu sera sém sin clear pé kayang madung. Odokké video dém start mara pano viewers kídí please like, comment, share and subscribe pram do mikpan so kangol video sém start bomla opé. এতিয়া তে যি কৰি আছে, এতিয়া তই মনস্তাপ হৈছে? হৈছে sir. Next time আৰু? নেক্সট টাইম নকৰোঁ ছাৰ। আৰু কৰিলে? জীৱনত নকৰোঁ ছাৰ। আৰু কৰিলে আৰু মোক নেক্সট টাইম ক্ষমা নিদিব ছাৰ। আকৌ মাৰিম নেকি? নালাগে ছাৰ। হা? আকৌ মাৰিব লাগে? তহঁতৰ কাৰণে আমি ইমান লাজৰ কথা হৈছে এতিয়া। নেক্সট টাইম ভুল নকৰোঁ আৰু ছাৰ। এইটো এটি ভুল হৈ গ'ল আৰু ছাৰ, আৰু নেক্সট টাইম জীৱনত ক্ষমা কৰ, ক্ষমা কৰ। সকলো মিচিংবাসী ৰাইজক মই ক্ষমা কৰিছোঁ আৰু নেক্সট টাইম এনেকা ভুল নকৰোঁ আৰু। অসমবাসী ৰাইজকে, বড়ো, মিচিং, নেপালী, আদিবাসী সকলো ৰাইজকে কৈছোঁ, নেক্সট টাইম আৰু মই এনেকা লোকক জাতিক লৈ বিষয়ে এনেকা ভিডিঅ' নবনাম আৰু। এবাৰৰ কাৰণে ক্ষমা কৰি দিয়ক। এইখিনি কেছটো সকলো মিলি পেলাই কেছটো যেন উঠাই দিয়ে, এইটো ক্ষমা কৰিছোঁ মই এবাৰৰ কাৰণে। এবাৰ মোৰ ভুল হৈ গ'ল, এই এবাৰৰ কাৰণে মই ক্ষমা খুজিছোঁ, সেই কেছটো যেন চবে উঠাই দিয়ে, সকলো অসমবাসী ৰাইজে। আৰু নেক্সট টাইম মই এনেকা জীৱনত ভুল কাম নকৰোঁ। ঠিক আছে, এতিয়া তই বুজি পাইছে যদি নেক্সট টাইম এনেকা কৰিব নালাগে। আৰু আমাৰ লগত মাৰ খাব নালাগে, হা? ইমান মাৰে, বুজি পাইছ? হয় ছাৰ। ইমান মাৰে, মাৰে, মাৰে। মাৰিলে এনেকা মাৰে আমি। এতিয়াতো মই জীৱনত নকৰোঁ আৰু এনেকা কাম। নেক্সট টাইম এনেকা কৰিব নালাগে আৰু এনেকা নিন্দা নকৰোঁ আৰু। সেইটো মোৰ ভুল, মই স্বীকাৰ কৰিছোঁ। Odokké nolu buluk agom lunam kídídém tatgela real émpai tatton. Nolum na tatduné. Odokké ngoluké Mising TMPK sin sé video sém kal dumílo. Nolum na tatduné. Noluké píngkaboné, Ontos tokabon, sé sorry konam sém kabégla. Ngo dan kintu ajokosin Ontos tomang. Kapila émyémílo ngoluk Mising ommang kídídém émtonam sogap dan gel dumut giddan gela lebu tumugel yeru bugap sumo gela, sorry ém kotak démtak. Tat kodém démmasin okoko kapésin imang aru bulu pura mane bonai gela, agotpé bulu kahini dém at gela, script bonai gela pang mane sé video sém tong gela bulu mélík tangnam pidak. Édésin bulu viral mang mane just. Ngoluké Mising YouTuber ém video dém bitak song kapasong. Ayo pésin video dém pama. Odokké ngo dan Ontos tomang, ngoluké Mising TMPK taniyém kumpa dan ludung, ngoluk Mising ko kídídém kapé punishment bikaji, édémpé yang dariapé, ngolum punishment binamém ngolu kabék supé lagiyé, odopang ngolum ngo méyé, aru ngoluk Mising homaj sé ngok video kané ajon aron kídídésin méyé, aru rupé ngoluk Mising TMPK tani kídí sé, régam légang ngoluk Mising sok turnam légang agerém gerdagém na odopang ngolu méyé. Odokké silok video sém bejekosin arai moge mabong, video quality ekdom kadan mang. Odokké lékon video do ríksulangku bopé, bye bye, tata.